Okay. Okay, mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mabilis! Happy birthday to you. Ate Chito. Ano wish mo sana? Ang sabi mo na? Huwag na tayong mag-away. Bati na lang palagi. Nag-practice tayo na walang practice sa bahay. Hey. Yep. Ihip mo na. Yeah. Kayo ka. Dilan! Next na, Pina! Alexa naman, nag-practice na kami sa bahay. Ay. Ah. Ihip na, ihip. Diyan, ihipan mo lang, Jillian. Siya na, si Ate Jillian. Ihipan mo lang, Jillian. Ihipan mo lang. Ihipan mo lang. Yay! Next, si Margaret. Every day. Ah! Yep. Yeah! Charmaine! Alaksa mo, alaksa mo. Hey! Hana! Koreano po. Ayun na! Ana, pag-produce ka lang, laki lang ng boses mo. Ako masigbo. Next, Hana. Laksan mo, laksan mo, dali. Sabi mo kaya, Pe. Happy birthday to me. Kay Madrid. Happy birthday! Ay, wala. Sabihin mo happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Saan yung happy birthday? Laksan mo. Sige na. Maubos na yung kandila. Happy birthday. Happy birthday daw Ate Jillian. Ihip na Ate Jillian. Next. Next, si Tisha. Galing mo. Galing mo. Lakas magsalita. Happy birthday, Ate Jillian. Happy birthday, Jillian. Happy birthday Ate Jillian. Bago mag-wish ka. Ivy, you are good health. Okay, go. Okay. Talaga na yung mga bata. Kasi music mo.
Dapat yung tuloy-tuloy na mga tuloy-tuloy. Okay. Jillian, tagal ito. Yan. Ganyan. Sinira mo pa. Jerome, tagal ito. Dito ka, Jillian. Yan. Di ba ikaw na? Sa akin. Uwi na ako. Kime, huwag ka tatalikod. Kime, huwag ka tatalikod. Huwag ka tatalikod. Sakit sa baka. Ate!